sẽ ba mô hỏi mô ni kê phô mơ la ô Giêsu mô về mô hò hẹ ba tô ni ma hạ cha ya kha ô ya shi khô ngã hư cha lơ lẹ ma ga Krita hajulo di sheba mo e moni ke pho ma la o Giêsu po be mo he pa to ni ma ha cha ya kha o ya shi ko nga hu cha le la ma ga Krita hajulo ni te chi te khobi yan chi ve o kho nga hu cha le le ma ga ni kho e chi ve ta ta chi mo che ve yo Shole